Bo día, como estades? Imos a comezar ahora. Ola, son Lolis e teño demencia. No Alzhéimer eu son protagonista, pero non estou soa. O Alzhéimer ten moitas caras. E ti, coñeces a máis protagonistas?